Lawv muab theem carbon thiab theem alu thiaj muaj vau pab noj pab naib tag nrho. Yog kav ces yog cov kav uas XX. Kav XX no cov no tsaug na. Kuv tua laj yaj 30 me tua yeej tsaug. Thaij review me nej saib yom, tias muaj nws zoo cas zoo cas. Xa ntau ntau los thiab tab sis pab koj tau plaub tsab no xwb. Leej twg ho uas nyiam xoom cai huam cua los hu rau kuv tus npawb uas sau saud yom. Tsab no yog uas K2 yom, tsab K2, tsab no yog uas vau xab phab los yog vau pab naib. Tsab no yog theem 0.45, 45. Tsab no yog K2 yom, tab sis tsaub theem sib yom, yog theem carbon ces theem sib yom. Keb xiam ces yog cov hauv sib, cov kem teb hauv sib. Vau no yog vau uas pab noj yom. Koj yuav pab cua ces koj tsis muaj, koj ces coj los ntswj no yom. Pab noj yim. Ho pab naib no tau muab tso cua tawm tag mam li pab tau yom. Tsab no yog MC, tsab no M4 yom, tsuab kooj BSA thiab uas theem carbon yom, vau pab noj. Tsab no mas tsaug, tsab no muab sim tsaug, tsab no tseem yuav sim tag kis. Hauv no tsis tshua muaj khoom, xa tau ob hom no los, tau tib kaum tias ib ob hnub li tau txog, tau tib kaum li tsoo tas thiab, xa tau khoom. Koob ces yog li khaum li yom, cov no khab naj loj na, plaub rau lub 24.4 yog ob, cov no xub ntau deb heev yom. Thaij ib phab tau yom, koj nyiam pob no, nyiam pob nws quav tau thiab nws ua ntev ua luv tau yom. Cov no mas nws tsis tshua ua khuam ntsoj yom, thaum koj pais laib nws tsis tshua khuam ntsoj. Keb xiam tias keb tau 98%. Zoo nkauj heev, tej ho xoom cai los hu tau kuv lawm. Ua khoom tsis muaj luv li, tsuas tsawg kawg tus ntsawm kawg tau na. Tua cov mos txwv no, cov mos txwv motor, npawb ob, thaiv li ib thaiv npawb ob. Muab cov uas 16 ven na yom, cov 24 ven. Cov no koj muab xeem tso na muaj zog na. Xeem tau cov vau no xwb yom, xeem tau cov niag uas vau pab naib no xwb, cov pab noj no xeem tsis tau. Cov no ces koj muab uas hle qhov no yom, hle no ces koj muab ntxig rau lub no, lub vau lub lab no ces koj muab coj to rau lub no. Cov no ntsuab coj muaj zog na thiab nws uas tab lub xab thiam, tab lub zoo, tab lub ncaj. Leej twg xoom cai hom twg hu rau kuv tau yom. Tam sim no muaj ob peb hom no twb muaj pab xoo hom hom kuj tsis tau muaj tab sis mas tej ntxim ib pliag tag ib pliag tej kuj muaj thiab. Leej twg ho xoom cai leej twg los hu, hu tuaj saib khoom los hu tuaj tsoo luaj naj los tau yom. Khoom ces xa tau los yam nej pom no xwb. Cov zoo nkauj yom, pom kev zoo nkauj. Cov no koj tua yaj uas 30 mev hais 80 ib tsaug yom. Cov no mas tsab no nws muaj zog dua tab sis mas nws yuav qi cua dua yom, nws noj cua loj zog, tsab no mas tsis tshua muaj zog heev. Koj tua uas tab nws muaj qhov pab uas muaj zog ntsav yom. Tsab no tsab MC, muaj qhov pab uas muaj zog xub pim qhov ntawd yom, qhov pab ntawd ces muaj zog. Tsab no mas cov no yeej tua, cov yuav pais kuj tua tau kauv thiab, kauv thiab cov npua teb me zog kuj tau thiab, qaib qus thiab, yij ntsaj thiab yeej tua tau. Kuv nqa cov no pais kuv qhia tua tau ib tug uas ntsaj, ib tug haj huam, tus haj huam uas dawb dawb, Luaj zoo qaib, luaj qaib na. Tub nab tsis haib, tej tej kis nees kis leej na. Leej twg xoom cai no hu rau kuv tau na. Zoo yam nej pom no, leej twg yuav los kuv ho muab tua phiaj thaij rau nws saib tag, nws nyiam tiag mas yuav. Cov no tua phiaj peb cov tom me, koj tua lub qub qhov yeej tsau tag nrho yom. Zoo nkauj.